Dak ipujoe that na manfaat jih. Peue lheueh ipujoe jih meuri sehat, itu han cit. Lheueh ipujoe jih ka troe, itu han cit. Ya, kan? Mantong rumoh ka meutamah péng ka 7 juta, di beureukat lhèe lheueh hana cit. Dan hendaklah engkau jadikan manusia itu pada ketika engkau berkehendak ibadat itu seperti binatang, atau seperti kanak-kanak yang kecil, atau seperti orang mati. Ya, ureuëng nyoe taanggap lam anggapan. Supaya tanyoe bèk timoh sapeue pih lam até teuh. Watèe tanyoe taibadat, taanggap ureuëng nyoe berarti seolah-olah lagèe binatang. Kiban phon keu pukèt that kon, meusti meunoe. Sidroe ureuëng irabé keubeue. Ha, miseu contoh jih. Nyan watèe seumayang dak rabé keubeue, na isah lé até peuleumah seumayang bak keubeue jih. Hana peue lé ipujoe keubeue, hana peue, meusti meuklè-meuklè. Nyang meunan maksud jih. Até jih, pane mungken di keubeue jak peugah ma porong keu hana. Meuteunga, hana meuteupèh pih. Jadi seolah-olah demikian perbandingan jih. Jadi manusia nyoe seolah-olah lagèe hana taharap sapeue pujian bak binatang watèe taibadat. Maka watèe taibadat seolah-olah lagèe ureuëng nyan di meunan nyoe. Jadi hana sapeue pih, hana isah sapeue lé até meunan maksud jih. Ya, kan teuanggap nyoe ureuëng meudeh leumo meudum tanyoe nyoe ureuëng kan. Perbandingan. Perbandingan dari segi ureuëng rabé keubeue, sapeue taipeureulèe bak keubeue nyan, atau ipeubuet seumayang jih. Meunan keuh tanyoe hana tapeureulèe sanjungan, penghargaan, dan sebagainya daripada manusia, tatkala geutanyoe tapeubuet ibadat. Hana peureulèe sapeue pih, meuteunga teutan. Nyan meunan umpama jih. Ya, lagèe bulupieng inan tangga hana sapeue. Ka hana teungoh seumayang nyoe na ié roh keu bulupieng. Ka hana. Sapeue pih tan. Jadi meunan teuh ibadat. So meunan perbandingan jih. Di hadapanmu atau di belakangmu, boh ikeue, boh likot dan sebagainya, tanyoe taanggap aneuk miet. Aneuk miet tek-tek. Boh pai nyan tajak peuleumah ibadat bak jih, putra ikheun meuhaba lagi peugah jih. Maya kheun abu keu tanyoe. Ya kan? Ya, dan jangan engkau hiraukan manusia itu. Bèk tapeuhira ureuëng taibadat, nyan ibadat keudroe teuh. Ya, kan? Karena tiada memberi manfaat akan, ya, puji manusia akan dikau itu. Dak ipujoe that na manfaat jih. Peue lheueh ipujoe jih meuri sehat, itu han cit. Lheueh ipujoe jih ka troe, itu han cit. Ya, kan? Mantong rumoh ka meutamah péng ka 7 juta, di beureukat lhèe lheueh hana cit. Hana dum that, that. Kan? Hana manfaat ngon sabab ipujoe nyan. Dan tiada memberi mudarat, cela manusia akan dikau. Meunan cit, oh, cela teuh. Icela hana meudipèk di barung teuh. Ya, ya kan? Hayuk péng di. U maka maté keubeue pu. Wai teunak keubeue jih hana. Biasa dah. Hana, han mudarat teuh.